Maega ya wabisa bekiombekerio gyokorwa n'obukurumi kia EACC gusagana obumenyo bw'omugavana bwe county ya Nyamira Mosika Nyaribo ime ye county ya Nairobi Nyabite na Nyansionga ase county ya Nyamira asibo igo basagana chiabisi chechipara enibo ne abisi ayo manyene ababisa abo nigo bono batangana gukwana nabariki amangana nigo bono baimukia amasakara bene na kunenkia higati yabo bisabe county yo anemono bari ori wechipara Josephat Oru oyobwe nibo Asanat Maube aboigo hoyo county planning officer Lamek Machukia sekeri bakubwatia obukurumi obukagere ko bwechibesa chilingi 1 million 353 na ibere ase chitenda chobwagachi bwechipara buse chitenda chobwagachi Omugavana Amos Nyaribo nigesokire na kwereranga eyensiasa ekogera ayonsi akokorekana asekulinde nsemo y'abamenyi be county ya Nyamira bagokeire egetambukire kikyo busagani na kogania abanyore enibo ye county ya Nyamira eyo yabereke gusaligwa ebe egekwiranirwa Mulikito Steven Nyariki Embunde na Mange Ange chinsa ibere mambya ya rero nigo abobisa bokurwani bokurumi EACC asagana chiabisi cy'omugavana Nyamira Mosika Nyaribo chiabisi chipara chiabisi nibo chinyomba cyae cy'obumenyo ime ya Nairobi Nyansionga mono Nyabite kubatekana no bokurumi bokwena netenda isaine chimilioni 353 na ibere chibese cyabwente okorubwagachi ase county ya Nyamira egati yabo bisase bene nigo babwatwana ku nenki wa segeka ase omugavana Nyamira atatoka asengwana yoboiraniria nigo omugavana Amos Nyaribo agikirege korekyo na kweranga busagani obu bwakorwa nesengencho ya siasa asatebire nigabeire gakubwaterana na kwenana byonsi biribiganiri nekyombe kya EACC lero igamambya abasikari koru EACC mbacha buone Nairobi Nyamira na Nyansiongo ebintu bakoriye tinamanyete bakabona oti namanya lakini bwango igo babere bakuboria ebintu twaba documents twaba yekyagara bacha lero eyengorengeri siasa mtupu because kende ngeyo bana gosaba ntwaba kyagara babwate right yogosaba documents na documents just botambe bagosaba ngo batore ase igoti gatoganye tuyumuna bagoteba otherwise we smell things ase birengerero by'abamenyi nigo yokorige kiro cy'obugavana Nyamira Mosika engineer James Kemoni asabire obwene n'obwasi okuba baroro nyore kibese cya Nyamira chirire kinyara ko bachikwiraniwa watu wa Nyamira hatutaki kuona kila wakati ati sisi kuna watu wa EACC wanaangalia viongozi wetu walitumia pesa namna gani, lakini kwa hii nataka kuwapongeza kuchukua hiyo hatua because we have had a lot of nonsense and mediocrity from some of our leaders and impunity. Mwanzo tena jiwe zimogo wali kirechechi we have given you a budget of billions lakini hakuna barabara, hakuna maji. Tukikuuliza unatuambia wewe huwezi fanywa kitu yote. Sasa utasikia ile mambo itatokea pale. But let wale wanafanya ile kazi wale wao kolega asili wabe fair and transparent. Kama mtu amekula pesa ya mwananchi wa Nyamira arudishe. Hiyo lile kibesa koleki asensemo Mosika Jackson Nyanumba nigera mochiri abMC banyamira asogota murekera obukurumi goko bayinere gasi yabo una maigure EACC nere Nyamira offices naiwa as of today uruza abante kabirabe bagocha ku find out usama kosa na karatiki na aba westa karatiki awa MCA baito mwacho waleta baraguo erori yaonere because na ubawenerete koranga inkyo mugaba na koleki akoi kiba sikuru na Nairobi como overside vale anya wabegete pale kwa mfano kuruma hata gocha ne kolire gosere itaonye bago chibaterete ni gavana maite pale into abitwesa nyo pigo to kole yota to agento ken gavana ya bachi besanke igo pale te koreki kuna wono ninjo lekowa a member of Nyamira municipality representing business community
we are not able to perform because the division CTMC chetu. Asensemo yo kuborie kiro kibobunge mea not Mogrango Duncan Bunduki nigerere ngao bosaga ni oboiga nigo kubwatekana no mugabana Amos Nyaribo kubwatana no moske Dr. Fred Matiangi ekero bwango iga barokanete gochako ire ngora ase Ida Odinga nande twakumija sengenge twarochenga umwesimiwa Matiangi nabaga kabande babo ngeri nabande mbachete kwa mongi na Ida na umugabana Nyaribo abu ase bachete ko mwapore kawaida kiagara orine kiongozi giensenge makiarenge na entumune account ntwa ogata ko represented anya yabere gonga siasa arrangement ya so support Matiangi nero goito mugabana ndorgo chugwancha na entubono we are demanding patoe bintebi gabana tabu ati problem tigabare atege ndabare ate gribago teba tora so bwenge gabana Nyaribo nya Matiangi go support na ndonye kida ke komare Teresida nduna wakachi atutakubali. Steven Nyarikembode, Soko TV, Nyamira.